Betsaka jiaby magnaraka fandarana Sasidi Biendy ato amin'ny groupe vaovao na magnaraka amin'ny alalan'ny page Sasidi Biendy. Ny vahintsika niany lanja mpilalao sary mihetsika malagasy. Faly miarabanao zay lanja ary tonga soanao ato amin'ny fandarana Sasidi Biendy. Ya, mbola tsara tsika jiaby mpanaraka groupe vaovao ndraiky Sasidi Biendy. Fa zaho mety efa misy mafantatra za lanja panano film malagasy. Maromaro question avy ato lanja somary mafanafana koa izy ato anteneko fa ivalianao by jiaby reto. Fanontaniana voalohany aloha ny mombamombanao hoe iza ny tegna agnaranao, aiza mipetraka, aveza, firy taona, efa manambady mananjanaka. Tegna agnarako zegny Osiny, Alidy Osiny, baka Diego, tombo Tatananarivo teto zegny za, fa teraka teto zegny, fa mipetraka ata Diego, dia afaka baka vao nandeha mianatra taty. Za 24 ans, fin 24 ans, 23 février, ça fait la semaine prochaine. Dia mbola tsy manambady hoe manana tokantrano fa fa misy tompony. Dia mbola tsy mananjano. Ary tonga dia pidiritsika izy tonga ty misy remarque hoe miaraka nareo sy Saoby le mpilalao film gasy mitovy aminao. Marigny zay sa resaka mandeha loatra? Ya, tiako be le fanontaniana. Satria presque isan'andro za mahazo question zegny Facebook ao miaraka marigny izy ndraiky Saoby na mivola fahaizanao roa izy amin'ny film. Zay zay tsy miaraka. Sisy relation en tant que ami fo zegny sady mpiara-miasa fa tsisy relation ankoatran'izay. Fa film fo zegny regny hitanao zegny. Afaka mbazavizavianao hoe ino antony tegna ieritreretan'olo fa miaraka anareo? Aminakahy manokana zegny agnaty film zay matetiky mpivady. Dia anisan'ny volaniko mety fa misy tany fa anisan'ny nagnano film gasy voalohany ny oroko koa. Dia mety zay zany mieritreretin'olo hoe tegna mpivady fotony somary masakisaky kely zay agnatin'ny raha. Tsy dia hoe tegna hoe ino raha tiany hatongavana an'izy fa mba hoe mba fivoarana zegny amin'le resaka cinéma malagasy. Hitantsika zegny amin'ny film matetiky bisou tsy tamisolo na mifify na tonga amin'le oroko zay dia tapahana. Mba aboaka atsika hoe tsika malagasy mba mahavita zegny. Fa tegna mioroko marigny nareo amin'iziny? Ya. Ary tsy hoe nareo tsy miaraka. Nefa film hoe mioroko arakafin'ny zabenao teo hoe mba mila mivoatra le cinéma malagasy dia tsy mety hisy problème amin'ny olo miaraka aminao le fanaovanao film? Mioroko karaha igny? Non, jusqu'à eto aloha mbola tsisy problème. Fotony jeronanjy madio hoe film raty tokony karaha zay koa tsika mpankafy tokony hoe jerontsika zegny hoe film ty fa tsy raha tegna marina. Misy manontany koa ato hoe mbo mavozo magnangy zay ianao hoe marina zay sa ya tsy karakory nagnazavako izy zegny izy volaniko tamin'ny voalohany teo fa misy tompony. Maro zegny miviady amin'ny Facebook ao mikoragna mba tsy ilazako hoe midragy zegny mikoragna maro mikoragna somary kirikiravo hely agnatin'ny message agny. Dia misy fotoagna zegny misy ny azo valiana, misy ndraiky fa somary mitriky lalo loatra zegny dia tsy mamaly za. Dia mety amin'izay donc antony ivolagnandrozy io hoe mavozo magnangy tsy hoe mavozo fa je respecte zegny le fahagnanako ao. Magnaja zany le fa miaraka aminakahy zegny zany tegna marina. Misy tapatapany extrait mba azoko lazagna aty hoe tapatapan'ny film Mamasaosy sasa mety mbo tsy miboaka io? Le film Mamasaosy zegny en plein tournage mihitsy zay. Mety iezahana evitana mois de mars ty possible mety fin mars. Tsy hoe mampanantegna hoe fin mars fa mety possible. Fotony agnaty tournage zay io nefa ny acteur sasany ny actrice sasany mbola amin'ny faritany agny fa miezaka magnano izy zay. Fa izy io fa misy tapatapany mandehandeha amin'ny Facebook igny tan'olo? Ya, fa misy tapany. Anareo misy nagnaboaka igny?
Dia misy koa amin'ny misy film araiky voaka tsy ela teo tampody amin'iny koa zay misy extrait-nazy dia amin'ny YouTube an'izay koa fa misy dia igny misy sasany le mimpankafy regny magnaparitaka izy partager na Facebook koa hitahitantsika. Dia amin'io le magnasôsy io karakory fihetseham-ponao nioroko Morena tamin'iny? Izy zegny mbola karaha nivolaniko teo fa hoe mitovy am'le nioroko saoly fa satria film le raha anao zay koa fa iny rôle amenanao le talanao amin'igny anao tsy maloto sainy fa izy fa zegny tu fais comme si c'est réel zegny baka mba le olo mizaha zegny mba misy émotion koa hoe karaha ty marina ataon'ny Mama Sauce ndraiky le Zambily regny karaha zay. Dia ino antony nisafidiana hoe Morena natao Mama Sauce dia ino koa antony nisafidiana hoe anao Zambily ary matetiky zay amin'ny film lalaovinao ohatra presque Zambily foa anao hoe tegna Zambily marina anao amin'ny fiainana sa karaha vô? Fidianana Morena zegny matetiky Mama Sauce io matetiky volako matetiky izy olo bakabaka côte-côtier zegny matetiky hitantsika magnano izy amin'ny fiainana andavanandro amin'ny fiainana misy eto Madagasikara matetiky côtier ke zay nisy safidianana Morena dia niessayegna nagnano essai olo jiaby magnano film zay tsy maintsy mandalo casting niessayegna zegny dia tondra le rôle dia zegny nantony namerina izy le place satria mba côtier koa zegny hitako hoe mankafia film Zambily ndraiky Mama Sauce genre karaha igny fôtony izy koa ataontsika teny Tananarivo izy io mety misy tsy mahazo amin'ny faritry sasany agny dia mba nasiana côtier karaha igny mba magnano soratsika hoe misy raha karaha ty amin'ny fiainana ty. Le antony tegna nifidianana anao hoe Zambily amin'ny film maro? Le izy koa zegny karaha nivolaniko teo zegny le rôle zegny tsy maintsy mandalo casting blanco io na tegna fa acteur fa connu zegny karaha ataony asa ataontsika Rajao na raha igny tsy maintsy mandalo casting eky fo zegny rô hoe tondra an'le olo ty marina rôle amegna izy ty dia io am'zay zay zahavandreo koa tondranao zegny amenanao le rôle koa tsy tondranao mba mizahana olo hafa. Fa anao amin'ny fiainana tsary nisy Mama Sauce nifilatianao le tegna marina hoe tsary nagnano Zambily? Non raha ndraiky tsary nagnano zay fa le filatana moa zegny maro izy nivolaniko teo amin'ny Facebook amin'ny message maromaro ndraiky izy fa bon antegna zegny magnaja n'olo mankatia tegna le karakaraha zay. Amin'ny anao misôma film gasy hoe hitanao sarotra be hoe magnano film hoe sa zavatra fa nianaranao na nahazatranao rehetra mbo hely dia naoranao taminao nagnano izy le raha ty? Za zay tamin'ny mbola hely fa tia resaka cinéma e fa nanomboaka izy igny resaka théâtre à l'école à l'église magnano théâtre hely dia tafara am'zay magnano casting maromaro fa casting maromaro zay nataoko zay tafidriky hoe tegna hoe acteur malagasy dia izy zegny au début zegny sarotra tegna sarotra fa izy zegny miankina amin'ny fahazarana miankina am'le fitiavanao le raha ataonao io zegny raha jiaby karaha zegny raha igny koa zay tianao na misy karama zegny na tsisy karama tsy hoe koa agnaty fonao nanaovanao izy zegny karaha mandeha ho azy. Marobe fagnontaraiky aminao naaraka nivolanao teo hoe ndraindraiky misy mikoragna message na tsy volagna izy hoe mifilaty ino hitanao tegna mahatonga famoronana ty aminao hoe beauténao personnel sa misy antony hafa am'le fanaovanao film? Hoe le tegna tiako anontaniana hoe anao talohany anao mbo tsy endrika acteur malagasy fa maro mihitsy famaty aminao sa nanomboka anao am'zay hoe nagnano film io zay vao misy raha karaha igny? Tegna mariny fahitako izy aloha nanomboka za nagnano film fa nisy taloha fa nanomboka nagnano film zegny maromaro fa tegna tsy haiko aloha jusqu'à eto hoe ino za karaha tsy beau-gosse karaha tsy patron karaha zegny tegna tsy avoavaliko zay le question hoe ino tegna tiavandreo za zegny fa bon peut-être ama-acteur hoe sa tsy haiko tegna tsy haiko ary. Maromaro ndraiky fagnomaty aminao ato e na commentaire ato izy io nisy nanapetraka hoe mety tianao ve maleka Ankarabe ndaso bokanao sarinazy fa tsy ao za matiny koa tsy andrefa
question ty amin'ny maleka vao misy raha isazy koa hitako za amizay question nazy karaha matemate aminao fa tsy haiko hoe maleka ty efa nidika nagnano déclaration io izy io izy ndraiky zay tsy mamasoaso blagne fa anao fotia Parizy maleka za ndraiky tsy dada bazary amresaka film gasy malaza hoe reo samby ao fo mifampiodiny hoe nareo samby anareo fo miaraka ary hita mihitsy zegny na film gasy na film vazaha hitagna raha karaha zay hoe miaraka magnano film dia tafiaraka dia karakory ny film gasy marigny zay sa anao efa miegny agnatiny io misy marigny raha zegny sa jusqu'à jour zegny aloha agnatin'ny groupeny amin'ny horizon mbola tsy naremarque zegny za tsy haiko amin'ny maison de producteur hafa fa za mbola tsy naremarque amin'ny horizon hoe misy acteur hoe karaha ty miaraka amsona film ke tafiaraka marigny be mbola tsy nahita aloha za eto amin'ny horizon ary efa firy film nalaoviny lanja efa maromaro le tsy magnanisa zay fa misy Bango Krista, film somaiky voalohany tao amin'ny Lion, vola moa misy 1 jusqu'à 7, Sotasota 1 jusqu'à 2, Zombie 4, dia Mama Sosoir Ivadina Tolotra koa tsy haiko. Ary aiza mora hitanao mora hoe mioroko raha ohatra anao misoma film mioroko le olo miaraka aminao zany hoe zany olo miaraka aminao mpanaoviny film miaraka aminao dia miaraka misoma film zay nareo dia agnatin'ny le rôle lalaovinareo zany miaraka nareo dia aiza moramora anao mioroko iny sa mioroko le olo mbo tsara miaraka aminao karaha atanao amin'ny film isan'andro io ndraiky aminakahy manokana sitran'le olo mbola tsy miaraka aminakahy donc fotony matetiky olo koa proche anao be boka ndraikindraiky misy zatra le fiaignanareo andavanandro izy ndraikindraiky asa hoe tafitokikely manjary karaha tsy sérieux zay le raha ndraikindraiky fa marina le izy asa hoe tsy maintsy sérieux fa hafa koa zegny le olo mbola tsy fankazatranao nareo samy hoe tia hagnano film ty tsara dia samy miezaka nefa nareo roy koa olo samy mifankatia manjary tokitokikely marina amin'ny film remarquen'olo anao somary tezitezitra melomeloko fo matetiky dia izy io ve tegna zay mihitsy anaovana le film sa afanao mihitsy somary tsy dia mitsikina andavanandro za farany tegna farany tia blagy tsy mora meloko koa le fa le rôle amegna za zegny somary rôle matotro matetiky agnatin'ny film somary matotro za tamin'ny vola sotasota presque olo matotro izy igny dia anao zegny koa olo matotro zegny anao tsy tokitokiky fo nefa iny rôle namezana anao zegny hoe somary mendimentitra anao amin'ny film araiky ty hitananao amin'iny zegny le raha fa tsy hoe bana na masiaka hoe en réalité misy olo mahatsikaritra anao ndraindraiky fotsy be ndraindraiky maintimainty misy mivona hoe mihosotra menaka hoe mihosotra menaka marigna anao sa fahitan'olo izy fo jusqu'à eto aloha sisy fisaorana menaka boka io tsara hoentsika koa zegny io na acteur na artiste matetiky kofa magnano kofa filmegna zay tsy maintsy makiegna izy tsy maquillage tiako volagny izy tsy agnano rouge à lèvres na migoela fa mba contre an'le reflet zegny le jiro fotony misy jiro mazava be zay izy misy agnatin'ny 1 heure de temps anao agnatin'ny salle araiky mafana tsemboka anao mipilitra soranao nefa tsika gasy zay mety zegny zava sorany hoe mipilitra be ry tsika gasy olo somary bebe critique zay mialatsiny am'le fivolagna dia somary misy raha hely fo zegny misy ny spécial lehilahy misy ny magnangy zegny zegny ahitana hoe misy fotsy ndraikindraiky misy malangy fa tsisy question hoe menaka tary ary ty ngamba azonao valiagna kely satria misy fandraisana nareo mpilalao film gasy zay hoe ahoana fa hitanao regny mpilalao film gasy manao sary mamoa fady regny aminakahy zegny le izy volagniko zegny
Antegna koa zegny midriky agnatin'ny monde-ny artisty maro ahitandreny anao zegny fa tsy karaha mandavanandro fa tiako volagny zegny tsy hoe anao manjary miavo na manjary hoe poerapoera tsy agny mihitsy fa mila mitandriny zegny anao zao mety nandrôra tarihinao tamin'ny anao mbola tsy hain'olo io tsisy olivony anao zo amin'ny placenao anao kofa nalaza anao mandrôra io anao igny fa rosy raha ratsy mitombo koa izy am'zegny tsy vitany raha koa nandoa be mamy be tary manjary karaha igny ke aminakahy zegny za tsy volana hoe ratsy na tsara le ranomafady fôtony igny tsy kinian'le olo zegny agnano tsy possible izy izy koa olo normal izy andeha naparity karakara igny fa izy zegny avy am'le karakory ty misy contre zegny anao zegny kofa place hoe artiste tsy maintsy misy contre anao na tsy artiste anao afiaigna zay tsy maintsy misy olo contre fô dikan'izay mila mitandrigny antsika artiste mba tsy magnanognano raha mamoafady na magnano zay fahaizana sitriky mba tsy olo jiaby hoe fa naroroe fivadiany fô mahita zigny agny karaha zay fôtony amin'ny maha olombelogno zegny tsy maintsy misy zegny le fiarahany lasy ny vavy fahaizana sitriky fa tsy avoely zegny faut être prudent zegny izy ny fitenin'ny bagazy Marampana fandarana antsika lanja ny afitranao ho an'ny mpanaraka fandarana afitranao ho an'ny mpankafy film gasy ary afitranao ho an'ny olo jiaby tena manofosina izy ia misy raha dianako indrindreko mba agnadiovana saintsika jiaby matetiky zegny lehilahy surtout koa fa nagnaraka lamody igny matetiky amitsika gasy PD tegna mbola lavitra isika tsika ny fivoarana koa karaha zay toesantsika misy voatery anao koa nagnaraka lamody sika PD na weke fivoarantsika izy aby tsy voatery zay fa en tant qu'artiste zegny anao mba miala am'le taloha anao zegny asanao taloha zavatra savaty fô ndraiky t-shirt short hely ohatra artiste anao ka jusqu'anao tsy haiko amin'ny temps firy zegny mbola igny fo pozinao fa tsy agnaty monde-ny artiste edy anao zegny bon afitra anakah am'zay zegny Léonily amin'ny samedi ndraiky dimanche adigo za zegny anisan'ny organisateur am'zio ke magnentiny antsika jiaby zay mpankafy Léonily ndraiky Morena mba ho avy amin'ny boîte noire izy le 18 amin'ny gymnase izy le 19 bako film Mama Sauce izy lankotro iboaka tsy ho ela fa maro tegna maro mino partage izy igny maro koa olo na jusqu'à l'extérieur agny mandefa message aminakao miaigny izy miboaka amin'ny YouTube zay nefasa CD kofa miboaka maro zegny olo mpankafy izy igny jusqu'à eto ka mino somary toko zay za fa ilainy itantoegna zegny mba hivanga original am'zy koa tegna mankafy marina anareo mba anohizany any magnaraka ary ho tsaratsara kokoa zegny misaotra anao lanja namaly fampianagna jiaby napetraka taminao misaotra antsika jiaby nagnaraka fandarana hatramin'ny farany veloma tompoko veloma